You're one in a million. You're one in a million. And this time, ladies and gentlemen, let's meet our 21 official candidates for Binibining Tayo 2019 and their individual introduction. Amazing Tayug, Patricia May Ramen Nalido, 22, Poblacion A. Amazing Tayug, Melwin Jeremy Rapada, 16, Poblacion B. Amazing Tayug, Maria Teresa Magallanes, 18, Poblacion C. Amazing Tayug, Mariluz Parani, 19, Poblacion D. Amazing Tayug, Michelle Levy Cabato, 21, Agno. Amazing Tayug, Apple Rose Ramirez, 21, Amistad. Amazing Tayug, Jendel Villarosa Kang, 17, Barauba. Amazing Tayug, Sarah Belen Flora, 16, Carriedo. Amazing Tayug, Nika Kim Ritondo Juperio, 18, Sili Chauca. Amazing Tayug, Jairen Shane Rese, 18, Evangelista. Amazing Tayug, Lian Sevidal, 19, Guzang. Amazing Tayug, Natasha Maymueca Rivera, 16, Laoag. Amazing Tayug, Balago May Avila, 19, Legazpi. Amazing Tayug, Leofe Alin Morillo Valdez, 19, Libertad. Amazing Tayug, Julian Cabanizas Payad, 20, Magallanes. Amazing Tayug, Carl Denise L. Santiago, 17, Panganiban. Amazing Tayug, Divine Grace de Asis Monte Alegre, 17, Sales. Amazing Tayug, Megumi Zeta, 22, Santo Domingo. Amazing Tayug, Danica Joy Humanes, 19, Tukitan. Amazing Tayug, Jenna Bukubo Garcia, 25, Trinchera. Amazing Tayug, Eliza Marie Quilao Reñon,